Shalom, Na'i Jesus Kristu nia dame hela nafatin hamutuk ho ita hotu, maluk sira. Espera katak ha'u hasoru ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé di'ak. Tan ita sempre fiar metin katak Na'i Jesus Kristu nia grasa no nia dame sempre hela hamutuk ho ita hotu. Wainhira ha'u hahú ha'u-nia vídeo, ha'u sempre hato'o liafuan ne'ebé mak uluk liu mak ho Na'i Jesus Kristu nia dame. Tan ha'u fiar metin katak Na'i Jesus Kristu nia dame sempre hamutuk ho ita, no nia de'it mak bele halo ita hakmatek. Iha ita-nia moris loroloron nian, dala barak ita hasoru situasaun hirak ne'ebé mak difisil tebes mai ita, ne'ebé mak dala ruma halo ita lakon esperansa. Liuliu iha tempu ne'ebé mak ita hetan moras oioin, ita hetan difikuldade oioin. Dala ruma ema ko'alia liafuan ne'ebé mak ladún di'ak mai ita. Dala ruma ema nega ita-nia esforsu hotu. Dala ruma buat hotu ita halo, maibé sempre la vale iha ema nia oin. Dala ruma esforsu hotu ita halo, hakarak atu fó buat ne'ebé mak di'ak liu ba ita-nia família ou no mós ba ema hirak ne'ebé mak besik ita. Maibé dala ruma mós ita-nia família rasik mak la fó konsiderasaun ba buat hotu ne'ebé mak ita esforsu ona. No dala ruma ita halo, maibé sira dehan ita la halo. Ita halo di'ak, maibé sira nega ita-nia hahalok di'ak ne'e. Dala ruma ita wainhira halo sala ki'ikoan ruma, sira sempre fokus de'it ba ita-nia sala. Situasaun hirak ne'e dala ruma halo ita sente dehan katak ema hotu husik ita mesak, no ita sente dehan katak ema la fó atensaun mai ita no ema la hadomi ita. Iha esperiénsia moris ne'ebé mak ha'u iha hatudu katak iha situasaun ne'ebé mak ha'u hasoru no wainhira ema nega buat di'ak ne'ebé mak ha'u halo, ha'u sempre kontente, tanba ha'u hatene katak buat hirak ne'ebé mak ha'u halo, Maromak sei sasin ba ida-ne'e. Iha momentu ne'ebé mak ita sente kolen tebes, tan ita rona liafuan hirak ne'ebé mak la fó suporta ita, keta haluha. Iha kabaas ida ne'ebé mak metin liu, kabaas ne'ebé mak nakonu ho domin, kabaas ida-ne'e mak Maromak nia kabaas. Maromak de'it mak komprende ita di'ak liu, no Maromak mak sente buat hotu ne'ebé mak ita sente. Tan nia mak kria ita, nia mak halo ita-nia fuan, no nia mak hatene liu ita-nia sentimentu. Tanba ida-ne'e, iha momentu ne'ebé mak ita sente katak buat hotu ita sente la furak mai ita, keta haluha. Hakneak, hasai ita-nia harohan ba Maromak, hatete ba nia katak nia di'ak tebes, no nia nunka husik ita mesak. Hatete ba nia katak nia de'it mak ita-nia sadere fatin, no husu nafatin nia atu la husik ita mesak. Husu ba nia ne'ebé mak komprende liu ita-nia fuan, tan nia mak ita-nia fuan nia na'in, atu tulun ita, hodi ita metin nafatin ba nia, no buat hotu ne'ebé mak ita halo, ho domin tanba nia. Nia mak Na'i Jesus Kristu ne'ebé hadomi ita hotu ba nafatin. Shalom, Na'i Jesus Kristu nia dame hela nafatin hamutuk ho ita hotu. Maluk sira, ha'u espera katak ha'u hasoru ita-boot sira ho kondisaun ne'ebé di'ak, tan ita fiar metin nafatin katak Na'i Jesus Kristu nia grasa no bensaun sempre hamutuk ho ita hotu. Iha ita-nia moris loroloron nian, dala barak ita hakarak atu sempre hetan isin-di'ak, atu nune'e ita bele atinje ita-nia mehi, no ita hakarak halo buat hotu. Wainhira ita hetan moras ruma, ita dala barak mak mengeluh liu, ita la foti hikmah husi ita-nia kondisaun moras ne'e. Tuir ha'u-nia esperiénsia moris nian, wainhira ha'u hetan moras ne'e, primeiru ha'u agradese, tanba ha'u fiar katak Maromak hakarak atu ha'u deskansa uitoan, tanba dala ruma ha'u la deskansa no ha'u forsir ha'u-nia an to'o haluha katak ha'u presiza deskansa. Entaun iha kondisaun moras nian, sempre iha buat balu ne'ebé mak ha'u halo. Primeiru, oinsá atu bele hadi'a di'ak liután ha'u-nia relasaun ho Maromak. Segundu, sempre hasa'e ha'u-nia orasaun atu husu Maromak ninia kbiit, no husu nafatin esperansa no korajen husi Maromak. Iha prosesu moris nian ha'u aprende buat barak. Hanesan ha'u bele refleta, tanba saida mak ha'u sempre hetan moras, ou tanba saida mak ita ema dala barak hetan moras. Primeiru buat ne'ebé mak ha'u konsiente katak wainhira ita estuda buat ruma, ita iha ne'ebá hanorin ita kona-ba siénsia, liuliu kona-ba ita-nia isin. Maromak kria ona ita-nia natureza tuir ninia hakarak. Ita-nia isin presiza kondisaun balun. Ezemplu, wainhira ita han tarde beibeik ka ita han la kontrola, ita sempre hetan moras estómagu. Ida-ne'e signifika katak ita hetan moras husi ita-nia kelalaian rasik. Buat seluk ne'ebé mak ha'u observa no ha'u refleta mak, dala ruma ita hetan moras tan ita rai ódiu ba ema, ita rai vingansa ba ema, no tan dala ruma ita iha luka batin mendalam. Tanba ita hotu hatene, Lukabatin ne'e hanesan venenu ida ne'ebé mak sempre suli iha ita-nia isin laran, no wainhira ita la esforsu atu fó perdaun ba ema, venenu ida-ne'e hakanek nafatin ita no kontribui ba ita-nia kondisaun moras. Kondisaun seluk ne'ebé mak ha'u sente katak importante mós, ne'ebé dala ruma mós halo ita moras mak espíritu aat. Dala ruma ita ema ho ema, tan ita rai ódiu, ka ita laran moras ba ita-nia maluk ruma, dala ruma ita uza fali espíritu aat ne'e ninia power, hodi hakarak halo fali ita-nia maluk seluk. Entaun ita ida-idak presiza tau nafatin ita-nia fiar metin ba Maromak, tan só Maromak de'it mak bele fó isin-di'ak mai ita ida-idak. Iha Evanjellu lubuk ida ne'ebé mak ita rona kona-ba ema sira-nia fiar ne'ebé ikus mai halo sira hetan isin-di'ak. Hanesan ema lori ema ne'ebé mak ain aat ba iha Na'i Jesus Kristu tan sira-nia fiar Na'i Jesus fó isin-di'ak. Feto Kanaan nia fiar, Bartimeus nia fiar, feto ida ne'ebé durante tinan 12 ona nia iha perdarahan, nia bá kaer de'it Na'i Jesus nia faru, depois nia hetan isin-di'ak. Hirak ne'e hotu, hanesan hanorin ida ne'ebé mak Bíblia fó mai ita, oinsá atu ita fiar metin iha Maromak, no Maromak bele fó isin-di'ak mai ita. Iha parte seluk mós, ita labele haluha, ita-nia fiar ne'e presiza lori ita atu entrega buat hotu ba Maromak. Ita fiar metin nafatin katak Maromak sei halo ita isin-di'ak. Buat seluk ne'ebé mak importante tebes atu ita presiza halo nafatin iha ita-nia moris lorolonak ne'e. Keta haluha atu partisipa misa eukarístika, keta haluha mós atu lee nafatin Maromak nia liafuan di'ak liután loron-loron. Tan hirak ne'e hanesan instrumentu di'ak ida ne'ebé mak hametin nafatin ita-nia fiar katak ita-nia Maromak ne'e iha power atu bele halo buat hotu. No kondisaun balu ne'ebé mak ita atravesa, liuhusi ne'e Maromak hakarak bolu ita no fó atensaun ba ita atu labele hadook an husi nia, maibé fiar metin nafatin iha nia. Tan nia de'it mak bele halo buat hotu, nia mak bele kura ita iha kondisaun hotu-hotu.